Salam uşaqlar, bugün 8-ci sinif üçün rus dilidir, rus yazıq для 8 klasıq. И наш 7-й урок, легендарный Михайло. Deməli, 7-ci dərsimizdir və 7-ci dərsimiz əfsanəvi Михайло. Burada böyük bir mətnimiz var və yeni sözlər var. Gəlin, onu mən tərcümə edim uşaqlar, ondan sonra da keçək mətnə. Okupant, işğalçı deməkdir. Присвоено, təyin olunub, verilib deməkdir. Посмертно, ölümündən sonra və воздвигнуть, yəni ucaltmaq deməkdir. Gəlin, başlayaq, oxuyun və tərcümə edim uşaqlar. Tam sizə aydın olsun, nədən söhbət gedir. Среди героев азербайджанского народа особое место занимает Мехди Гусейнзаде, легендарный Михайло. Азербайджан халқының қаһармандары арасында әфсанәви Михайло Мехди Гусейнзаде хүсуси ер тутур. Во время Второй мировой войны он участвовал в боях против фашистских оккупантов. İkinci dünya müharibəsi illərində faşist işğalçıların qarşı, deməli işğalçılarına qarşı döyüşlərdə iştirak etmişdir. Тяжело раненый в бою в августе 1942 года, Мехди попал в плен и был отправлен в лагерь. Deməli, döyüşdə ağır yaralanan Мехди 1942 ilin avqustunda əsir götürülərək düşərgəyə göndərilir. В начале 1944 года он с группой товарищей бежал из лагеря в Италии. Deməli, 1944 ilin əvvəlində o bir qrup yoldaşı ilə İtaliyadakı düşərgədən qaçır. Свою борьбу с фашистскими оккупантами Мехди продолжил в партизанском отряде, который действовал на территории Словении и Северной Италии. Deməli, Мехди Словения və Şimali İtaliyada fəaliyyət göstərən partizan dəstəsində faşist işğalçılarına qarşı mübarizəsi davam etdirirdi. Он принимал активное участие в крупных диверсионных операциях, deməli, böyük təxribat əməliyyatlarında fəal iştirak edirdi. Umelые и успешные диверсии Мехди держали в страхе фашистов. Deyir ki, Мехдинin bacarıqlı və uğurlu təxribatları, yəni faşistləri çox, belə deyək də, şoka salırdı, qorxuda saxlayırdı. Они назначили большую награду за голову отважного разведчика. Onlar, deməli, cəsur kəşfiyyatçının başına böyük bir mükafat qoydular. 2 ноября 1944 года вместе с группой партизан Мехди в селе Витовле попал в засаду и героически погиб в неравном бою. Deyir ki, Мехди, deməli, 1944 ildə ноябрьın 2-sində bir qrup partizanla birlikdə Vitovli kəndində pusquya düşür və qeyri-bərabər döyüşdə qəhrəmancasına həlak olur. Жители Витовли похоронили героя недалеко от своего села. Və deyir ki, Витовли сакинləri qəhrəmanı kəndlərin yaxınlığında dəfn etdilər. Позже Мехди перезахоронили на кладбище в славянском поселке Чипаван. Deməli, deyir ki, Мехди sonra, daha sonra Словенияның Чепаван кәндіндә қабір сандықла еніден дәфін еділмішді. В 1957 году за героизм, проявленный в борьбе с немецко-фашистскими захватчиками, Мехди Гусейнзаде было присвоено посмертно звание Героя Советского Союза. Deməli, 1957 ildə faşist işğalçılarına qarşı döyüşdə göstərdiyi qəhrəmanlığa görə Мехди Гусейнзаде deməli, ölümündən sonra Sovet İttifaqı qəhrəmanı adına layiq görülübdü. Сегодня именем Мехди Гусейнзаде названы поселок, улицы и школы в родном Азербайджане, футбольный стадион в Сумгаите и теплоход. Deməli, bugün doğma Azərbaycanda bir kənd, küçə, məktəb, Sumqayıtda futbol stadionu, deməli, gəminin adı da Мехди Гусейнзаде-nin adını daşıyır. Памятники героя воздвигнуты в родном селе Новханы в Баку. Deməli, Bakıda Novxanın doğma kəndində qəhrəmanın abidəsi ucaldılıbdır. Belə uşaqlar, və keçək. Deməli, ikinci tapşırığımıza şifahi şəkildə olan uşaqlar müəllimlə işləyirsiniz. Aha, burada ikincidə yazıb ki, найдите среди
Среди данных слов синонимы составьте с ними словосочетание. Ушаглар, ты мэлэм? Бурда не мэлэй? Бурда сөздер верлэпты вэ онларын яхым мэналы сөздер дэмэлэй. Сешмэлэй бир-биринэн дэмэлэй. Hansı sözler bir-birinə uyğundur, ondan sonra da söz birləşmələrini yazmalıyıq. Gəlin, yazaq. Və uşaqlar, tak, vaxt keçməsin deyə, tak, bu şəkildə yazdım ki, tez yükləyə bilim. Çünki yazdıqca uşaqlar vaxt çox olur və video büyüyür, ona görə də yükləmək olmur. Məsələn, xrabri smelı da, xrabri və smelı da seçə bildik. Məsələn, cəsur deyirik də, xrabri saldat, smelı saldat deyə, cəsur əskər deyə. Piçəlini, qruzni, kədərli, məsələn, gün olur da, piçəlini deyin, qruzni deyin, agromni, bəlşoy, məsələn, böyük deyiriksə, məsələn, ev, böyük ev, agromni, bəlşoy, dom, drevni, starı, kamin, köhnə, qədimi, spasobni, bacarıqlı, umeli, uçinik, məsələn, şagir deyə. Bax, bu şey, qalanları düz gəlmədi, amma bax, bu sözlər düz gəldi. Aha, və keçək növbəti bizim tapşırıqımıza. Növbəti tapşırıq ki, üçüncü. Данные в скобках существительные употребите со словами много, мало, несколько, yəni çox, az, bir neçə deyə, yəni родительный падеж множественное число да yazacaq. Я купил в киоске несколько газет и журналов deyə bu şəkildə. Mən kiosdan bir neçə qazet və jurnal aldım. На Приморском бульваре растет много экзотических растений. Yəni, deyir ki, belə deyək də, dəniz kənarı bulvarda bir çox ekzotik bitkilər var. Вечером на улице было мало человек. Burada cəmdə человек sözü bilirsiniz ki, люди-də, düzdür mü? Люди olur cəmdə. Və вечером на улице было мало людей olur. Deyir ki, axşam küçədə az adam idi, adam var idi. В сторону вокзала едет много автобусов. Вокзал тərəfə çoxlu автобуслар gedir. В клубе выступило несколько поэтов и писателей. Клубда bir neçə şair və yazıcı çıxış etdi. В парке было много ребенок sözü. Человек kimi tam kökündən dəyişir və ребенок cəmdə olur дети, uşaqlar. Bunu yadınızda saxlayın. Человек tək halda olursa, cəmdə люди olur. Ребенок tək halda olursa, uşaq, uşaqlar deyəndə cəmdə дети olur. Bax, bu iki sözü yadınızda saxlayın. В парке было много детей. Parkda çoxlu uşaqları var idi. В городе несколько парков и музеев. Şəhərdə bir neçə park və muzey var. В нашем городе много исторических памятников. Bizim şəhərdə deməli, tarixi, çoxlu tarixi abidələr var. До финиша осталось несколько шагов. Deməli, finişə qədər bir neçə addım qaldı deyə. İndi gəlin, bu sözləri mən yazım, verim uşaqlar. Düzgün şəkildə yazmalısınız. Belə uşaqlar, deməli, qazet, jurnalov, rastiyeni, ludi, avtobusa, poetov i pisateli, diti, parkov i muzey, pamətnikov, şagov. Bax, bu şəkildə deməli, mürtəzən yerinə bax, bu sözləri yazırsınız uşaqlar. Videonu dayandırıb yaza bilərsiniz və keçək növbəti bizim dördüncü tapşırığımıza. Upotribite vместо точек предлог с или из. Сестра вернулась с занятия в 2 часа. Bacım 1 saat 2-də dərsdən qayıtdı. Дети вернулись с экскурсии. Burada da с экскурсии. Очень довольны. Uşaqlar экскурсиядən çox məmnun qayıtdılar. Покупатели вышли из магазина. Из магазина, алыcılar магазиннан çıxdı deyir. Когда ты вернешься с прогулки, сен deyir, gəzintədən nə vaxt qaydəşsən? Брат забрал посылку с почты, deyir ki, qardaşım почтадан, deməli, посылка, yəni пакеті götürdü. Выпишите из текста слова синонимы, deyir ki, mətindən sinonim sözləri yazın. Bax, bu şəkildə olur uşaqlar. Və 6-cı tapşırıqa keçək. 6-cı tapşırıqda da заполните таблицу, употребив слова в правильной форме и выбрав предлог в или на. Deməli, куда, хара, где, харда. Bu şəkildə, məsələn, на мост. Куда, на мост, где, на мосту. Bax, bu şəkildə bu sözləri biz işlətməli. Куда sualında və где. Və bu, deməli, söz önlükləri düzgün şəkildə işlənməlidir. Burada gəlin, onları da yazaq.
Демали. Куда? В маркет. Где? В маркете. Куда? На балкон. На балконе. В лес? В лесу. В командировку? В командировке. На берег? На берегу. В парк? В парке. В поездку? В поездке. В сад? В саду. В путешествие? В путешествии. Так. Там. Түшсін. На сорада. Икенде сабақ бұл. Икенде. Музей. В музей. В музее. На выставку? На выставке. На остановку? На остановке. На улицу? На улице. На скамейку? На скамейке. В страну? В стране. На север? На севере. На вокзал? На вокзале. На площадь? На площади. Ахушакельда язарсанс кетчай, но бяты тапшырағымыза. Вя ушахлар, бұрда существительна мягкий знак. Білерсіңіз кем? Мужской ротада мягкий знакнан битен сөздер бар. Вя женский ротта мягкий знакнан битен сөздер бар. Демәлі, бұнлары неде айт елеме олар кеда? Телінан битенлер. Учитель, выключатель. Көрсіңіз мен телінан битен кіші дінсіне айтты. Слово гость, конах сөзі, бұны да ядыңызда сақламалысыңыз, бұда кіші дзинзіндәлі. Существительны на аре. Аренан бітәннәр. Фонарь, календарь, букварь. В названии месяцев, демәлі айларын хамыз ұшақлар, бұлда кіші дзинзіна айтты. Так, сонра женский род. Существительны на ость. Исть. Есть бусонного варса, шахлар, сөзін, демәлі қадын дзинсіне айтты. Бодрость, смелость, зависть, свежесть. Существительный на бе, ве, де, зе, те. Бақ, бұларынан бітерсе, демәлі бұда женский ротты. Дробь, любовь, тетрадь, связь, сеть. Существительный на ши, жи, чи, ши. Демәлі помощь, ночь, мышь, рожь. Бұны ядыңызды сақламалы шахлар. Вы впишите слова в таблицу по образцу. Этот ве это. Бу демекти. Этот чидинсна айтты. Ве это, альбетте ки, кадын динсна айтты. Бу сөздәрі дүзгін шәкелді язақ. Чидинсна айтты. Этот вратарь, этот миндаль, этот руль, этот пароль, этот зверь, этот автомобиль, этот фонарь, этот зритель, это покупатель. Ага, ве это радость, это лошадь, это вещь, это роль, это ель, это память, это печень, это площадь, это морковь. Бах пушакельда. Демели это тенда мужской родайта, это тенда гадандин знает шахлар. Пеля. Вяки чай, всякий зензе тапшарах мы за шахлар, всякий зензе тапшарах тогда. Язовки. Употребите слова в скобках в правильной форме. Демәлі бұрда сфәттер веріліп, янда да исімі. Вәрбәртекі нейнәмәлі исімні сфәтті суал вермәлік. Дүздіме, хансы динстәдісі о да. Медаль. Медаль женский род олдығына көрі. Медаль какая? Золотая олмалыды. Демәлі бұрда сәф бар. Мой словар. Словар кіші динстіні олдығына көрі. Мой. Дүз язылыпты бұрда. Большой медведь. Медведь какой? Большой. Буда дюзю. Наш дверь. Дверь. Гадын дзинсіндәлі. Дверь какая? Наша олмалады. Бұрда сәф бар. Новость. Гадын дзинсіні олдығына. Новость какая? Свежая олмалады. Болезнь какая? Опасная. Гость какой? Первый. Көрсіңіз бен? Буд дюз язылып. Железный. Демәлі бұрда буд дюзю. Буд дюзю. Так. Первый гость. Железная кровать какая? Железная олмалды. Молодой конь дюзды. Мелкий. Соль гадын динсінді. Соль какая? Мелкая. Инде сәф оланнары да язақ ұшақлар. Қаланнары дюзды да бақтығымыз кеме. Бұ шәкелді. Золотая медаль, наша дверь, свежая новость, опасная болезнь, железная кровать и мелкая соль. Қаланнары орда дюз язылыпты. Дөп көзімізі тапшырығымыза кетсе ұшақлар. 9-cü tapşırıqda deməli bizdə mətin var və mətində sözlər var. Onlar da hamısı deməli dəyişməlidir. Gəlin, birinci oxuyaq, ondan sonra mən tərcümə edərəm, ondan sonra da sözləri ayrıca yazaram.
Вяуз сөздәрі түзгін шәкелді сіз, демәлі, оқымалысыңыз. После окончания Второй мировой войны о славном сыне азербайджанского народа Мехти Хусейнзаде стало известно на его родине. Дейір ки, ikinci dünya müharibəsindən bitikdən sonra Azərbaycan xalqının şanlı oğlu Mehdi Hüseynzade öz vətənində tanındı. В начале 50-х годов 20 века из Италии были получены документы о героическом подвиге легендарного разведчика-партизана Михайла. Deyir ki, 20-ci əsrin 50-ci illərin əvvəllərində İtaliyadan əfsanəvi partizan kəşfiyyatçı Mixailanın qəhrəmanlığı, igidliyi demək haqqında sənədlər alındı. На основании этих документов и воспоминаний, знавших его людей, Имраном Касумовым и Гасаном Сейдбайли, была написана повесть «На дальних берегах». Демәлі, бұл сәнәділер вән оны таныян қатырялар әсасында Имран Касумов вән Хасан Сейдбайли ұзақ сахилларда повесіні языплар. Книга была издана в 1954 году в Баку на азербайджанском и русском языках, а через год вышла уже в Москве. Демәлі, китап 1954 ілді, демәлі, Бакида, Азербайджан вән рус тілінді, бір ілден сонра еса Москвада нәшір олыныпты. Книга вызвала большой интерес к личности азербайджанского разведчика. Демәлі, китап Азербайджан кәшфиятшының шахсиятіні бөйік марағына сәбәп олыпты. В скором времени по этой повести был снят одноименный фильм, имеющий огромный успех у зрителей. Дейір ки, тезілі бұл хикая әсасында фильм чәкілді, тамашшыларын арасында шоқ бөйік ұғыр қазанды. Бұл фильм «Повесть на дальних берега» переведена на 20 с лишним языка. Демәлі, ұзақ сахилларда хикаясы 20-ден шоқ діле тәрджіме олыныпты. Бұл бәлі ұшақлар, вән бұл сөздәрі мән яздым бұрда, ансы ки дәйішмәліді, мүртезен ішінді оланлары. Бұл шәкілді әдім, сіз еве версәлері язмаға, әлбәтті ки, оны бұл шәкілді язасыңыз, о сөздәрі. Ади шифай шәкілді ұқыясыңызса, бұл шәкілді ұқыясыңыз ұшақлар. Вә кече нөвбәті бұрда диалогымыз бар, оны да ұқыяқ. Так, вә келін диалогу да ұқыяқ ұшақлар. Диалогу мен ұқыым бе тәржіме едім. Оны да сіз... Так, привет, Фидан. Рада тебя видеть, Эльнур. Жаль, что ты перешла в другую школу. Да, и мне жаль. Пришлось поменять школу в связи с переездом. Как тебе в новой школе? Нравится? Да, нравится. Я уже подружилась с новыми одноклассниками. А что за книга у тебя в руках? Я взяла ее в школьной библиотеке. Это повесть «На дальних берегах» о герое Второй мировой войны Мехти Хусейнзаде. Хочу прочитать ее. Рядом со школой, где я учусь, в сквере стоит памятник герою. Ты знаешь, я видел фильм о Мехти Хусейнзаде, но книгу не читал. Обязательно прочитай, ведь фильм сняли по этой повести. Ну пока, передавай привет одноклассникам. Пока, обязательно передам. Салам, Фидан. Хош гюрдюн сәні, дейір ки, шадым сәні гюрмей Эльнур. Дейір ки, хейв ки, сән башка бір мәктәбе көчдюн. Чоқ дейді ки, да, хейв, хейв. Яны, мне поменялось. Дейір ки, мән көчмішім, она гюрә дә, мән мәктәбі дә дәйіштім. Дейір ки, ені мәктәбдә не дәді, сән хошыма гәлір, бәлі дейір хошыма гәлір, мән уже дейір ені. Sinif yoldaşlarımla da dost olmuşam. Deyir, bəs bu nə kitabdır? Deyir ki, bunu mən, deməli, kitabxanadan almışam. Bu, deməli, uzaq sahillərdə deyən bir, deməli, hikayədir. İkinci, deməli, dünya müharibəsi Mehdi Hüseynzadə, deməli, qəhrəman haqqındadır. Mən onu oxumaq istəyirəm. Deyir ki, mən Məktəbin yaxınlıqda deyir ki, onun abidəsi var. Deyir ki, mən deyir ki, o filmə baxmışam, amma kitabı oxumamışam. Deyir ki, mütləq oxu, çünki filmdə bu hikayə görə çəkilibdir. Çox sağ ol, deyir ki, sinif yoldaşlarına salamdir. Sağ ol, mütləq deyəcəm. Bax belə. Və
Вэ, бурда да ребусымыз бар, поднос, буда винтты, вэ, гэ. Үч хариф бурдан, ичи хариф бурдан. Демәлі, олур под, ви, вэ, гэ. Под, ви, кэхраманлық демәкті. Вэ, бурда ушақлар, демәлі, одни, бурда джәмдә улан. Яни тәк халы олмаган сүздәрде аны әлбәттә ки без нәйнә мәлик ядымызда сакламалы ва бурда одни анҗак мәсәлән элә китапларды мәсәлән китап книга книги яни олар имеет обе формы числа яни һәм тәк һәм дә җәмдә булган сүздәрде ва бурда дир ки с каким из данных существительных слова одни может обозначать количество объясните свой выбор. Демәле, бурда без одни оланда без хансы сөздәрдә иштәдә белерик. Яни анзак җәмдә олан сөздәр бездән истәр. Бурда мен язмышам ножницы, сора брюки, так санки, носилки, так щипцы, шорты. Бах, бу сөздәр одни сөзеннән бе иштәмәлде. Каланнары, чөнки Хәме тәк, хәме джәмдә іштәнә біләрләр ұшақлар. Бақ, бұ шәкілдә. Бірі ұшақлар, сау олың, көрішәрік.